Hurin itu ata sian sadu parhadu pasato tuhita. Shalom. Shalom. Masuk kita di acara pertengahan week. Marade maita nomor ede 207 ayat 1 ayat 6. Bagasan kuarni debata ama dot kuarni anak Tuhan Yesus Kristus dot kuarni tondi parbadia na tumapal langit doho tanah on amen suarani ulup-ulup dot hatuaon marsaringar di udung-dung ni akapar pigor siamun ni jahuba do si bahen hamonangan tibul situtudo siamun ni jahuba siamun di jahuba do si bahen hamonangan haleluya martangiang mahita ale Tuhan debata para sirohana sumurung diduk hatam do ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dot ibana Tuhan sangapon sai parwahai mahami asa uduk hami tulo moniruham jalahot kami dihapur siaun nature asa toktong makirim dihaheon dot dihasanga posugut silehonom mutu akana porsia diho amen. Tabegema hatani tuata turpuksian ulan apostel bidu opat ngamuka masian ayat 22 satro di ayat 20 humulai hami ma tajam sorry humulai hami ma ayat 22 alai sarwa salua doaka na porsia nasa pungwani jaladang adong nanggo sada sian aka paradongan na madok hapujungan na artanai hatopat dui salut na dietong. Jadi marhagohon situtu ma aka aposteli maka tindakon haheheon ni Tuhan Yesusi jalatung lomo situtu dorohani halak mida sude nasida. Aidang adong manang ise nasida hurangan ai ia adok pesia nasida parhoma manang parjabu di gadis dui dungi dibuat matuorni na ginadis nai dipeakon mai tujoloni aka apostel dungi disagihon nasida mai tu aka na hurangan. Jadi adong masalak lepe sian pulo Siprus ima si Joseph na ginuarni aka apostel si Barnabas madok anak pangapulon di gadis mahau magolatna dibuan mahepengi laos dipeakon ma tujoloni aka aposteli ido sahata martua do akan tumangihon hatani debata jalan pepsa amen.
tapasada marohata martangiang mahita. Ale Jehovah debata nami, hupuji hami doho di sudedeng ganiba sam, terlumobi di bagasan partikianon, Tuhan yang menangihon hata mi mahami, sondangi marohan nami merhite-hite tondim, asa tondimi mengajari hami laho mangulahon hatami. Di bagasan Yesus Kristus tangihon matangiang namion. Amin. Horas madihita saluhna amanginang, hata ni debata dihita, songon nang tarsurak di acarata imasian poda 10 pitu, ayat 10 pitu, sahat tu ayat 20. Tajahama responsoria songonon madidok disi. Manang ise na totong marholong ni roha, ima ali-ali. Alai tertuluk di hagogotan pe yang godongan situtu. Jol manahurang rohado manang ise na girgir martopap tangan laho makakung donganna. Makaholongi dosa do manang ise na makaholongi pargulutan, halak na patibo pituna mangalului hamagoan. Dang tagamon dapotan tua manang ise na geduk marroha, jala halak pardila gete-gete madabu tu bagasan jea. Di bagasan bahasa Indonesia didokon Amsal 17 ayat 17 sampai ayat 20. Demikian firman Tuhan. Seorang sahabat menaruh kasih setiap waktu dan menjadi seorang saudara dalam kesukaran. Orang yang tidak berakal budi ialah dia yang membuat persetujuan, yang menjadi penanggung bagi sesamanya. Siapa suka bertengkar, suka juga kepada pelanggaran. Siapa memewahkan pintunya mencari kehancuran. Orang yang serong hatinya tidak akan mendapat bahagia. Orang yang memutar-mutar lidahnya akan jatuh ke dalam celaka. Demikianlah firman Tuhan. Dihita saluhna amanami dohot inanami, nahinaolongan di bagasan Yesus Kristus. Saluhut hita tetu mamurluhon, jalarikot di bagasan nguluta ima ale-ale, manang sahabat. Ala tetu di bagasan parnguluat tahun, gudang do na menjadi beban. Na boy do ale-ale gabe dongata, lahu curhat, pasahaton keluh kesah, dohot akalas ni rohatta. Amanginang para lealioni di patudos jala di gobar hodo songon tuna marsikola. Adong tingkatanna. Na perjolo ima di tingkat TK. Molo anak TK, rapdo nasida marmeam. Rapdo nasida marikati. Rap nasida mangan. Terus rap nasida. Alay molo tasukun anak TK, isi do guar ni dong ami, ni nahita tu nasida, gak tahu pastiin na. Dang diboto jaladang ditada isi dongan nai, alay boy nasida rap sapar miaman. Dungi molo du SD, didokon tingkat SD, boy do para lealioni rap do nasida berhat, jala rap nasida lahu mulak sian sikola, rap nasida mangan di kantin. Alay holan adong sadahasalaan di dongan nai, Pitor di jalo do muse aha na hea pinasahat na. Pitor ditaringo ti do muse aha na hea dilehon tudongan na. Isarana buku manang pitolot na hea pinasahat na. Dungi molo di tingkat SMA dohot SMP agak menarik persahabatan na. Molo persahabatan ni anak SMP ima mardongan na sida ditiki diului kemauannya. Misalnya dibantu makarejoi tugas PR, misalnya dipinjamkan buku catatanna. Alani lebih ke ajas manfaat do jut dipakai nasida pardonganonna. Senang ketika senang dia ada, dan ketika susah dia tidak ada. Adong do amanginang dihita para lealion sisongoni, ditiki sonang dongatai jonok hita tu ibana. Alay ditiki susah ibana, medau hita sian ibana.
Manang adong do songon pardonganat ta songon anak te kasina kenani rapdo nasida marmiam alay dang takas bita dadongan nai. Rapdo hita mardongan di sosial media alay ditikirap hita hudul dang marsisisean. HP molo di sosial media tung maserikot makomen, tung maserikot mga like, tung maserikot nasida berkomunikasi di dunia maya. Alay dung di dunia nyata, hairana so marsitadaan, hairana so masih pabotoan. Dungi amanginang di tingkat perkuliahan, oma narirona molo di tingkat berkuliahan ima jojo di dokon holong na senasib sepenanggungan. Jojo do anak kuliah rap mengalang Indomie, anak-anak kos. Ulu masih pijaman pahean. Ulu mamijap pontas tudongan na asal mauli dongan nai. Bahkan ditiki adong dongan na nama dapat IP manang nama dapat nilai na rendah rap dunesida. Lau tudu sini, laho mendemo, laho mengkomentari buhama asa lulus dongan nai. Nian dang na positif sebenarnya. Alai di bagasan turpukon amang inang di patuduhon do tuhita nak kaning di ayat na perjului tuhita saluhuna. Seorang sahabat menaruh kasih setiap waktu dan menjadi seorang sahabat dalam kesukaran. Molo ta rimang-rimangi para lialiot ta salilengon tarhira di dia mahita posisi ta di para lialiot tai. Songon anak TKI do hita senak nani, songon anak SD do hita, manang songon anak SMP manang SMA, manang saha do hita tuholong nasitong. Amanginang molo taida di bibil tai adong do digobarhon para lialeon. Para lialeon na perjolo ima para lialeon ni si Ayub. Persahabatan Ayub yaitu kepada Elifas, Bildad dan Sofar. Ditiki rosi taonon tu si Ayub alay anggo ali-alinay dang medau. Ali-alinay setia jala totong nasida menghibur, turut merasakan, tetap setia menemani Ayub di dalam penderitaannya. Dungi napaduahon para ali-alion ni si Daud, dohot si Jonathan. Nang pe sasitong na bapa ni si Jonathan ima si Saul, mas sesugodo rohana mangida si Daud. Alai danggabe dohot si Jonathan mersuguni roha tu ali-alinay. Danggabe dohot ibana laho maswadahon hosa ni si Dauti. Alai songon ali-ali na sida si Daud dohot si Jonathan sangat setia, sangat baik dan bahkan ada pengorbanan di situ. Jaladung mate si Jonathan dang dihalupahon si Daud boti haburjon nai. Dang dihalupahon si Daud para lialon na dohot si Jonathani. Alai bahkan sesudah Yonatan meninggal, Daud mengambil keturunan Yonatan, lau tinggal di harajauna ima si Mefiboset. Diajak ibana do yanakoni si Jonathan, lau tinggal di harajaunai, dijamu marsi panganon na tabu. Ima para lialiolon nasida dang luntur, tidak lupa, bahkan sahat tunamate pe tetap nasida mar ale-ale ima na dipatuduhon tu pinoparna. Dihita amanami dohot inanami na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Tarhira dia magabaran para alialiot ta salilingon tu akadongatta. Holong na marpabuat do, manang holong na tulus. Molo taida odolan ni biddu 10 piton turpuk tahun, tung masay takas do di odolhon taringot tu holong. Jala ido topik minggu didokot di si pajongjong parsauran na masih holongan, membangun persekutuan
yang saling mengasihi. Halak na marali-ali totong do ikon masih haulongan. Alay dang sukup holan dihata, ikon tarida do marhite pambahenan. Ay molo hola dihata do, molo hola dijamita do, molo holan di akkahata doi namura do madokon holong. Alay holong na sasitong na didokon di bagasan turpukon ikon rade ibana setia baik dalam keadaan kesukaran. Dada para leleon na holan ditiki sonang, ditiki mamora, ditiki jaya, ditiki sehat dongat tai, jonok hita tu ibana. Alai ditiki dia jatuh, ketika dia mengalami kegagalan, malah kita menjauh daripadanya. Justru di bagasan tikon didokon tu hita, bahkan ditiki susah pe unang madau, unang hita maninggalhon. Ala songonido nang Yesus tuhita dipatuduhon pakokopon pengorbanan. Jala masetakas di Tuhan Yesus di Yohanes 10:5 ayat 10 tolu. Na sumiahon hosana humokop akka ali-alena ido parholong roha naso halopuani. Alani boy do dohonon na boy do umuli jala dumenggan parsauran ni para ali-aleon sian namar hamarangi. Molo namar hamarangi boido tarida jala taida di si persalisian. Boido namar hamarangi marbada, marsitikaman, saling membunuh. Boido namar hamarangi dang marsipakulingan. Sahat tu ujung ningoluna. Idoban na adong istilah merdomu di tano, nararanin na. Di bagasan nguluna dang marsipakulingan HP abang beradik, HP kakak beradik, HP na tua-tua yanakon, songoni nang yanakon maradupon na tua-tua. Holan alani perbagianan, holan alani harta, dohot warisan, boydo namar hamarangi, gabe marmusuh. Ni adang sudi na marhamaranggi songoni. Adong do bahkan na luar biasa na marhamaranggi. Sahat tu na saurmatua na sida dos rohana terus. Ada saling mengalah. Dang polari kok diau artai na peting dos rohani keluarga. Na peting keluargai mardame. Na peting keluargai dang adong pergutu-gutuan. Dang adong perbeda-bedaan. Alani adong sifat mengalah di tonga-tonga ni akayanakon. Alani amanginang para leleon nasitong ima ditiki disi tarida pengorbanan. Sumiahon hosana. Yesus gabitiruan teladan tuhita saluhuna. Naulo ibana manaon na bernit di hawa pinarsilang. Naulo ibana di pastap. Naulo ibana di tijuri. Naulo ibana di cambuk, di paku. Holan lahu mokkop hita manusia. Dilehon ibana tu hita holong naso halopuani. Alani amanginang saluhut hita naing mas saluhut parsaurata. Dohot para lialiotta naing matarida disi holong na dipatuduhon ni Jesusi. Namangihut amanginang na baru dopay hita memperingati parningotan ari hamamati ni Tuhan Yesus. Napabuahon may tuhita sa luhuna mas sa ibalga holong ni dibata tuhita. Ala ni neng mangulo mahita di bagasan holong. Holong tu dibata dohot holong tudongan jelma ima silangi. Silang napatuduhon holong ta garis vertikal tugijang. Patuduhon holong ta tu debata. Patuduhon parsaurat ta tu debata. Jala garis horizontal patuduhon holong ta tudongan jelma. Hurang do ulina molo holan holong ta tu debata. Parsaurat ta tu debata. Ringgas hita merminggu alai. Parsaurat ta doh dongan jelma dang dinggan. Parsaurat ta doh dongan jelma dang uli. Hurang doi. Alai holong silang na dipatuduhon tu hita.
Naeng mangulu hita ima diholong ni debata, maka holongi debata sian nasa rohatta, sian nasa dirita, sian nasa pikirata. Dungi tarida may maka holongi dongat tajulma dusun dirita sendiri. Alani molo dang lemoro hatta dihata-hatai halak kita, unang tahata-hatai halak. Molo dang lemoro hatta dipitnah halak kita, unang tapitnah halak. Molo dang lemoro hatta disakiti halak, diheciti halak kita, unang tahasiti dongatai. Idu nama kahulungi dongan dusun dirina. Nama kahulungi dongan dusun dirina, napatupahon na dinggan tudungan na, dusun napatupahon tu dirina sendiri. Dungi amang inang holongi naeng matapake laho manugu dongan tuhading ganon di ayat 10 walu. Hujahama di ayat 10 walu. Jolma na hurang rohado manang ise na girgir martopak tangan laho makakung dongan na. Torop do amang inang halak na pistar alai dang merbisuk. Molo holan hapis tara sabing do tapangasahon totu talpedo hita madabu tu sikap na hurang dinggan. Adong do halak na pistar alai dipake hapis taranna mangototoi bahkan menguasai halak na asing demi kepentingan diri sendiri. Adong do halak na pistar dipake akal nai lahu madabuhon donganna manang las rohana mulu susah donganna. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Dungi dia isa pelalon didokon ia halak namar pangalaho si songoni didokma dia isa pulualui ima halak na hurang roha. Molo dipake do hapis taran nai dang mangalului haulion hadamion dohot kesejahteraan bersama nagami misina hola dirina do uporlu manang rumikot berarti halak na hurang roha do hita disi. Alani neng ta evaluasi ma ngulutta. Alai di akka hapis tarata habis suhotta dohot halubiota amanginang tapak kemai laho patuduhon holong ni debata. Dungi amanginang di ayat 10 sia didokon tuhita naeng mata pake ngulut taon jala mangulahon holong jala padauhon pargutu-gutuon dohot bada. Ido bandanakan idokon di ayat 10 siai adong padohan halak na patibo pituna nina. Padohan patibo pituna na marlapatan halak na patibo dirina memelihara gijang ni roha menganggap orang asing dituruni akalna merasa ibana umalo sian sudedonganna jala jolma si songoni somalna maul do majalo pikiran ni donganna ibana mana didokon si gijang roha. Unang mamian pangalaho si songoni dihita amanginang terlumubi hita secara khusus halak Batak didokon hita anak ni raja dohot boru ni raja. Anak ni raja dohot boru ni raja jodo salah dia tusi. Ala diripu ibana anak ni raja, dohok boru ni raja, gabi dipatibo-tibo dirina. Hape sasitong nadang tibo ibana. Gabi dipanaik-naik dirina. Gabi dipatibo dipagijang rohana. Ala dirajumi ibana anak ni raja, dohot boru ni raja, gabi holan neng dilayani ma ibana. Alai dang ulu melayani. Hape takasdo dipatuduhon gari Yesus nunga raja ibana alai ulu ibana melayani. Jala ro ibana tu pertibo dada laho dilayani tetapi untuk melayani. Alani amanginang tindakan ni Yesus na ulu ibana merendahkan diri, merendahkan hati tetapi Tuhan meninggikan dia. Alani didokko di Matius 20 ayat 12. Ganup halak napati bohot dirina ikon dipatoru. Alai ganup halak napatutoru dirina ikon dipatimbo. Naing ma tarida sian bagasan ngulutta toruk ni roha. Tapadao masian hita gijang ni roha. Tapadao masian hita hotel.
hosom teal elat dohot latei. Unang belohot di bagasan dirita pangalahoy amanginang. Alay songon Kristusi mahita na patuturu dirina laho humokop hita jelma. Na perpudi amanginang di bagasan terpukon di pasahat matu hita. Unang maadong dihita para lelion na marsi paula. Alay gabi ali-ali na sejati mahita tudongatta. Dungi na perpudi didokon gabi si ulah hasitongan mahita. Dos mahatatta ng pabahinatta. Unang maadong napapeol uhum dohot hasitongan. Ay didok hata ni debata di ayat 20. Dang tagamon dapotan tua manang ise nageduk marroha. Jala halak pardila gete-gete madabu tubaga sanjaya. Amin martangiang mahita. Jehovah Tuhan nami mauliate matutu ale Tuhan di pasat hami tuho. Dia jarahon hatamidu hami Tuhan asa mangulu di bagasan holong. Songon holong nang dipatudun ho di tonga-tonga ni pertibion marhite Yesus Kristus. Mauliate male Tuhan pasu-pasu ma Tuhan hatami. Pasu-pasu ma Tuhan nang parsauran nami di bagasan pertanyaan bornginon. Asa marhite saluhut pamujion nami. Paredeon nami pilihan nami gabi hasangapon di guarmo na badie. Mulai hati li Tuhan di bagasan tikon pe. Pasu-pasu mahami sa luhut na ruas ni huriam. Na pungu di bagas jorom na badion. Dohot na adong di bagas na sidabi Tuhan. Dongani mahami sa luhut na. Jala ramoti mahami sa luhut na Tuhan. Di bagasan ngulu nami. Di bagasan akapuduman nami anong Tuhan. Homa naman dongani hami. Padausian hami akamara dohot akaparsahiton Tuhan. Pasu-pasu ng akaulaw nami, parkarejuan nami, usaha nami Tuhan. Tuho mau pasat hami sa luhu nay. Jehovah Tuhan nami molo adong ruas ni huriyami na dibagasan parsahiton ali Tuhan. Mangidu hami pamalum pahipas pamatang na sida. Jalahoma na tutong margogoyhon na sida. Mamasu-masu sa luhut akka si panganon si inumon dohot akka ubat na dikonsumsi na sida. Atong Tuhan ho pasat haimang ulo nami holan tutangan mo na badiyay. Sesa akadusa ng akapangaluson nami Tuhan. Asa talup hami madapot pasu-paso na siyan Tuhan. Mga sahon Jesus Kristus tangihon mapangiduan namion. Amin. Marede mahita siyan buku ede 802 ayat 2 dohot ayat 3. Tapasada rohat tamarta yang mahita. Dewata Jehovah amanami na marhabang sari banua gijang na hutadahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di bagasan tikyon ali Tuhan rodo hami marsob batu rohamu. Jala pasahaton hamulaten rohan nami disudi dengan ni basam dohot asin roham Tuhan. Terlumbu bima Tuhan di pangaramotiamu jala pardongan yomu di hami saluhut nali Tuhan. Ima dia ke ulau nami na maragam na pinasahat mi Tuhan mulai sian ari manogut saat bagasan tikyon.
Nang di bagasan tikyo nili Tuhan nunga di papungu asin roham hami, ruas ni huriam nang aka parahaladum, khususna Tuhan ima ruas ni huriam ali Tuhan nadong di wik onom. Ima songon nama jebui pertangyangan wik di bagasan tikyo nili Tuhan. Alani Tuhan, upasahat kami masa luhutna diri nami tu dopamu. Asa homa tong-tong nama dongani jala nama masuk-masuk kami. Tuhan debata ama nami nama bangsa di benua gijang jala di bagasan tikon nili Tuhan nama gidur kami totong tu dopamu. Torop sopi gado ruas ni huriam naro madoho ti pertangyangan apala di Bornginon. Alani Tuhan upasahat kami masa luhutna ruas ni huriami mulai sian wik sada 1 wik 22. Homa tong-tong nama dongani jala nama ngaramuti nasi dali Tuhan. Terlumbu bima ruas ni huriam nadong dewik onom mali Tuhan. Asi roham pasu-pasu salut na ruas ni huriami mulai sian namet-met satu nama godang. Song-song ini nang akan naung lansia li Tuhan. Di bagasan tikyo na li Tuhan rodo hami tu dopamu. Uka prohan ya ke ruas ni huriami li Tuhan. Asa persidohot nasi dali Tuhan. Merdohoti aka pertangyangan di ari-ari nalahoro li Tuhan. Bolo akan di bagasan losok ni rohana sidali Tuhan tutuhi jelada dasi Tuhan. Asa terbuka rohana sidali Tuhan lau madohoti aka pertanyaan ini. Bolo na di bagasan aka nahurang hipas pamatang nali Tuhan. Napeak di podoman na manang na di rumah sakit alani aka parsahito nali Tuhan. Upasahat kami mana sida salut na tuada pamuli Tuhan. Asa ho matong-tong nama masu-masu aka ubat dohot aka si panganon na pinangan nasida li Tuhan. Parhitiam mo may li Tuhan pamalupon sahit siyan pamatang nasida. Asa boy nasida li Tuhan marsonang-sonang rap dohot aka keluarga mamuji pasangapon guarmu na badiyay di tonga-tonga ni huriamon. Aka na marukil pargugoy ma Tuhan salut aka ruas ni huriam aka na berduka apuli li Tuhan. Asa ditadda nasida li Tuhan balga ni holongmu Tuhami aka jolma na tinopami li Tuhan. Nunga pola mati holi Tuhan alani dosa nami. Alani unang alang asin roham Tuhan. Patuduhom may saluhut na tuaka ruas ni huriam di bagasan tikyon. Tuhan debata ama nami na marhabang sa di benua gijang. Nang di bagasan tikyon ali Tuhan magiduru hami totong turopamu. Ima diaka yan akon nami ali Tuhan. Diaka na di bagasan persikolan na sida ali Tuhan. Mulai sian tingkat teka 1 perguruan tinggi ali Tuhan. Pasu-pasu akayan akon nami ali Tuhan. Dina menuntut ilmu nasida le Tuhan. Lean hamalo di nasida, perbisuhi nasida le Tuhan. Asa tadda nasida Tuhan, aka anak kommo le Tuhan, akan apistar jalan aporsea Tuhan. Nang aka anak konami le Tuhan, dinaung sunsian persikolan le Tuhan. Dia akan alal mangulului karejo le Tuhan. Patuduhon aka parkarejoan natama tu nasida le Tuhan. Hobar tu aka parbino Tuhan nasida. Nang aka anak konami dinaung karejo le Tuhan. Lampaso-paso akay anak kon nami. Paso-paso na sida le Tuhan. Dina daw manang dina jonok sian hamil le Tuhan. Tuado pamuhu pasahat kami na sida le Tuhan. Aka na daw le Tuhan dang diboto kami manang aha aka diula na sida. Ala na pos rohan nami. Nekokoma tu Tuhan madongan na sida ale Tuhan. Siang soninang akay anak kon nami le Tuhan dinang sukup umur naing marhasohotan na sida le Tuhan. Asi roham Tuhan patuduhon akasirokat nitud dia le Tuhan. Aka na burju na setia jala na sa iman dohot tamil Tuhan na makaporseho. Asi marham Tuhan pasu-pasu ng akanatoras ali Tuhan dia kaulaon na pinasahat mi Tuhami sa luhut na. Parhitiam mo may Tuhan pasahaton aka pasu-pasu mi ali Tuhan. Asa martaba-taba ka pasu-pasu jalon nami siyan ho. Asa buwi pakyon nami ali Tuhan manguduti aka ngulu nami si ganupari. Tuhan debata ama nami na marhabang sa di benua gijang. Suang suninang akay anak kon nami ali Tuhan dinaong marhasohotan. Na so dapot pasu-pasu ima dia kaparianak konon li Tuhan. Asiram Tuhan, patuduhon ni Tuhan. Hodo parbueni bortian li Tuhan. Patuduhon tunasida Tuhan akan nama kirim diaka yanak konon li Tuhan. Posrohan nami neko pasahatommi tu saluhutna ruas ni huriam na merindukan li Tuhan. Tuhan debata ama nami na marhabangsa di benua gijang. Songani manang akka pangulan ni huriam ali Tuhan. Akka padita nami le Tuhan, parbisuki nasida, jala persahalai nasida le Tuhan. Asa bui di pasahat nasida, di papatar nasida Tuhan hatami tuaka ruas ni huriam le Tuhan.
Terlumbu bima ami aka parhaladu mali Tuhan, aka situan orang di Badung Timurona li Tuhan. Asih roham Tuhan, surdu kodamem na sumurung itu tonga-tonga ni hami saluhut ali Tuhan. Samardame sonang hami Tuhan, mangula di polak mi ali Tuhan. Asih maroham Tuhan, bola dong akan nahurang ali Tuhan di pakatayon nami aka parhaladu mali Tuhan. Asih roham Tuhan, suruh tedim di perberi li Tuhan, suruh rohana labok Tuhan mili Tuhan. Samar labok ni roha hami saluhut na kaparhaladu mili Tuhan. Lau melayani di bagasan huriami. Tuhan debata amanami namar bangsa di Banua Gijang songoni manang bang sodohot negara nami oneli Tuhan. Pasu-pasu maka pemimpin-pemimpin nami oleh Tuhan. Mulai sian tingkat terendah satu na tertinggal oleh Tuhan. Bang manasi oleh Tuhan. Aka pemimpin na biar midahu oleh Tuhan. Sadinggan diulahon nasida kalau ulahon na Tuhan. Hobar tulomo ni roham. Nang di bagasan tikon oleh Tuhan. Disaluhut na kapangiduan nami, pasahat me hobar tulomo ni roham. Jala hatam Tuhan naung ditangihon hami, na pinapatar ni naposomi oleh Tuhan. Ajari hami lahu mangulahoni oleh Tuhan. Ajari hami Tuhan marsiha holongan, dohot hami jolma terlumbu bima dohot to oleh Tuhan. Sipata Tuhan dang diboto hami, ahado artini holong di bagasan ngulu nami. Alai bolo hodo Tuhan mangajari hami, patar doi saluhutna jalon nami sian ho. Alani Tuhan, satu homa daging nang turdinami. Nang di bagasan bornginon nili Tuhan upasahat kami madaging nang turdinami tu depamu. Asa homa tongtong namadong ani jala mangaramoti hami. Nang di bagasan tikon nili Tuhan, hurang malodo hami mangidua ke si pangidon nami. Torop Tuhan nalau si pangidon nami. Aladang terpatutur hami nili Tuhan. Alani upasahat kami tu depamu, pasaut may hobara tulomo ni roham. Nang di bagasan tikon nili Tuhan, dungsun hami sian inganan bagas joromon nili Tuhan. Ima di partangyangan nami, mulak bi mahami tu bagas nabi beli Tuhan. Taruh mahami di bagasan hahi pason dohot lasni roha, jala sonang mahami Tuhan, satu inganan nabi be ganub marasa dasala. Jala borngenop Tuhan di napiak kami di poduman nami, jagai jala ramoti mahami Tuhan. Jala paingot kami sugut Tuhan, diari na tiur na pinasahat mi Tuhami, dungo sian poduman nami, lau manguduti aka ulon nami, nau pinasahat mi Tuhami. Asih marham Tuhan, jumulu maurasi hami sian dosa pangalosian nami. Asa tamahami Tuhan, majalo pasu-pasu dohot mangido nasian hoy. Holan mangasahan kuram Tuhan Yesus Kristus, martang yak kami tuadopamu. Asih marham. Amin. Tatangya kuma peliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Bono Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho leo nadinggan, doho nasa libasa na maliutus. Hu pasat hami masan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho,
sai jalo mai gabe uapna khusus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asahu parasi yang hami pilianon, patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mituhami, asalam girgir hami mandok muliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmah hita mandok tangiang alia manami. Alia manami ne di bonegijang, sai penerbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malo menurham di benatongon songon ne di bonegijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa Tuhami. Unang kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siap pangaku, ay horuna puna harajau, dohot hagogoon, rodia sangam saleleng nileleng na. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsorani tondi porbadia ma, namandongan hita saluhuna. Amin. Horas madihita saluhuna. Di hamba manami dohot inanami, unang jolo mulek kita, adong do di patupa, sawan palau obun, inana tua-tua.